Peki öksürüğü hocam hafifletecek, yumuşatacak yine doğal bir reçete Hmm. verebilir misiniz bize? Yani burada aromatik yağlardan bahsedebiliriz. Mesela ben göğüs ve sırta sürdüğümüz aromaterapi reçeteleri çok kullanıyorum ama tabii ki bu uçucu yağları cilde direkt temas ettirmiyoruz. Çünkü yakıcı Nasıl olabilir. Bir de kullanalım dozları hocam bunları? önemli. Bunları muhakkak sabit yağlar içerisinde kullanıyoruz. Mesela uçucu yağ olarak öksürükte ben selvi ve frankinsen uçucu yağlarını çok kullanırım. Bunları tabii ki sabit bir yağ, mesela bir Hindistan cevizi yağı ya da bir hodan tohumu yağının içerisine koyup göğüs ve sırta masaj şeklinde kullanılabilir.